Daudaun ne'e, governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura halo hela esbosu lei ida hodi regula kona-ba asuntu asédiu seksuál ne'ebé dala barak akontese iha kampus, hasoru estudante feto sira. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo hatete, esbosu lei ne'e agora iha hela asesór tékniku sira hodi haree no sei diskute. Hafoin ne'e, sei haruka ba Ministériu Justisa, nune'e bele prodús sai dekretu-lei ida hodi regula no evita akontese asédiu seksuál iha instituisaun públiku no mós privadu sira. Nia parte simu ona dokumentu balun kona-ba kazu asédiu seksuál ne'ebé akontese iha universidade sira, hanesan UNTL, UNDIL no seluk tan. No dokumentu ne'e konfidensiál no haruka ona ba instituisaun kompetente ba asuntu refere. Depois de asédiu seksuál ne'e akontese iha UNTL, liuliu iha Fakuldade Siénsia Polítika, mai fali iha Fakuldade Edukasaun, iha tan UNDIL karik, ita-boot sira rona. UNTL hetan esbosu lei ida kona-ba asédiu seksuál. Ha'u fó ba asesór sira haree hela, tékniku sira haree hela, mas tanba ha'u preokupa liu ho Orsamentu Jerál Estadu, atu mai iha Parlamentu. Tanba ne'e mak ami haree hela, ami sei diskute, sei haruka ba iha Ministériu Justisa mós atu haree, ba mós PCM, para ita prodús dekretu-lei ida di'ak, a ver se ita prevene, ne'e, situasaun balu iha instituisaun públiku, no mós instituisaun privadu sira. Esta liga tan atu apela ba públiku, asédiu seksuál ne'e halo tiha ona di'ak, favór ida, respeita ita-nia alin feto sira, ne'e ita-nia oan sira ne'e. Ha'u hanoin jornalista sira mós akompaña ita-nia situasaun. Ita dala ruma lakon respeita ba ita-nia líder sira, lakon respeita ba feto sira. Feto ne'e tenke sai parseiru ne'ebé di'ak iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia ensinu superiór, iha fatin ne'ebé di'ak para bele servisu ho di'ak. Karik hafoin investigasaun ne'e sei prepara servisu, Estudante sira balu fó dokumentus balu ba ha'u. Mas ha'u la haree, ya, ha'u la haree, tanba konfidensiál. Ha'u haruka kedas ba instituisaun ne'ebé kompetente ba asuntu. Obrigadu. Governante ne'e mós husu ba públiku, liuliu universidade sira, katak asédiu seksuál ne'e hahalok la di'ak, tenke respeita feto sira nu'udar parseiru ne'ebé di'ak iha sosiedade. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.